жүрегіңе ұяласын жолбарыс, жолбарысша тал бойыңда бар намыс. Әрбір қазақ сенің туыс егізің, түркі тұран сенің асыл негізің. Сен өйткені қазақсың ғой бауырым. Ер жүрек ел езді көрсе жерінер, бабаң батыр, анаң ақыл тегінер. Сен өйткені қазақсың ғой бауырым. Елің үшін еш дұшпанға табынба, сатқындық жоқ сенің атағаныңда. Жарты малта жанға қуат түн қатқын, ер алашқа ата мекен қымбаттым. Отан ана, отан ана деп өсірді арысым, ал арысы қорғайды ел намысын. Қасарса қаннаған басқаның құшақ ашса, достық мәңгі дастанын. Сен өйткені қазақсың ғой бауырым. Ойың мұхит, көңілің көл, ісің құт.